ati ucuvuga ati he je ndemerewe kubaza kuko umwuga wo kumenyesha amakuru harimwo na enquête urashobora kuja gutohoza ikintu ivyo basi byanyu byo kuvuga ngo bakubitanye umugabo n'umugore ugiye kutohoza yuko umugabo n'umugore by'ukuri baraye bagwanye ukaja kubitohoza neza neza kugira ngo ubijigize nese inkuru barashobora gukurikirana kuri violation de domicile bashobora gukurikirana kuri violation de la vie privée bashobora gukurikirana kuri ibintu byinshi cyane ariko mu gihe werekanye ko wewe mu bisanzwe urekuriwe gukora ushobora kuja kurondera inkuru akayikwima mugabo wayigerageje mugabo kagira ati rabaje ndafise ikibinyemerera urumva rero ko rijya tegeko ukurikurikirana ukurikurikiza ukurishira mu ngiro bikingira wewe ubwa mbere na mbere simvuze ngo nukuri nta kizoshoboka itegeko rizokwamarira irya nyene oya nukuri nibwirizwa shingiro rirahinduka ari ryo tegeko bavuga nyamukuru mu gihugu la loi mère rirahinduka none amategeko ari munsi y'ibwirizwa shingiro ni kuki atohinduka arashobora guhinduka kandi amategeko ahindurwa abayatora nabatowe n'abene gihugu abo bene gihugu ni mwebwe muvuze muti turakeneye ko iri tegeko rihinduka kugira ngo ridukingire bararihindura ariko bigafata inzira y'ukuri ivyo rero ntimutinye sense ndaze ko yabagirishije inama mu mpera z'umwaka uheze yabasabye ko muja kwiyandikisha hariho ndaze ko hari habagiye kwiyandikisha batararonka bataremererwa ko ari byo basabwe batarashobora gushikana ndazi neza yuko hariho ibigoye mwavuze nk'akarorero impano z'umuntu ni nka kujya kwa gasape igihe akora iradiyo urazi igihe byamaze kugira ngo aronke autorisation yuko iradiyo yiwe ushobora kuvuga agrema byaramugoye cyane kuko hari amategeko ibintu bitegerezwa gukurikizwa atarafise bitashoboka ariko mu nyuma byarahinyanyuwe arashobora gushika kuco yari yifuza kuko igihugu gifise umuntu nk'uyu afise iyo mpano gitegerezwa gukora uko gishoboye kugira ngo kimuteze imbere mu bindi bihugu natwe tuzobishikako barafinansa même la recherche wewe mu gihe ufise iyo mpano ahubwo leta irashobora kuguha n'uburyo kugira ngo ushobore gushikira kuri iyo mpano ubu rero ubuntu cyo twakoze leta nkozi yarashizeho ibanki y'abajene mufise umugambi mukawandika neza mukaja kudefanda muri banki y'abajene barabaha imfashanyo ingurane nako simfashanyo ingurane kugira ngo mugende mukore muze mushobore kuriha buke ko murakenera equipement murakenera nabonye mugira n'udusaron twiza materiel n'ibindi ivyo rero nibaza ko ku gice cya mbere tuvyumva kumwe twemere twese twubahirize amategeko uko ameze mugabo musabe yuko amategeko ahinyanyurwa mwabisavye kandi vyashitse kuko ndazi ko na sense yarungitse intumwa ngaha bavyumvise natwe dukorera muri biro by'umukuru w'igihugu twavyumvise tuzobishikiriza muri raporo yuko icyo musaba ari uko itegeko risubirwamo kugira ngo namwe mushobore kwinjiramo ivyo rero vyashitse ikindi mwashikirije nikijanye hariho wavuze ati tugiye nka hariya mu mashute n'ibindi ugasanga baratwankiye ukamenya ngo niyeretse n'ibyo nifise uburenganzira bwo kujayo nibaza ko haba ari ugutahura nabi kw'abantu icyo ahantu hose mu gihugu cy'u Burundi mutarenganya imbibe igihugu cy'u Burundi murakingiwe n'amategeko ahantu hose mu gihe rero mugabo mwamaze kuja muri ya mategeko ahantu hose urumva umuntu arashobora kukwima iyo nkuru ko avuga ati we ntiwemewe urinde vyarashitse ahamvuze mu bijanye n'umutekano vyarashitse aho abantu binyegeza mu mwuga kugira ngo bakore ibindi
murabizi nta burero nkeneye gutanga buriho. Nicyo gituma ukubuzwi biragufasha. Ikindi nivyo hariho bamwe bafite abakozi bakoresha. None abakozi bakoresha kuko hariho kuronka agrema ya sense, mugabo hariho hose no kubaho entreprise yawe izwi. Waraciye muri API ukaronka ukandikisha ukaronka NIF, sibyo? Hariho abatanditswe bapfa gukora kuko afise internet. Izindi ngorane mujamwo n'izihe? Fata uwo urungitse na kamera yawe imodoka imugonze, assurance ni gute? Abavyeyi bibazo gukurikirana ati ku kazi kawe, ariko mu gihe yemewe n'amategeko azi ko yari ku kazi afite na kontra, nibarondera wewe bavuga bati hari umuntu yari ku kazi kandi bamukotizira hariya muri RSS bakotiza, ni ukuvuga yuko assurance cikora. Ubuhegeye kumukingira n'udufaranga duto duke wewe ukwemera gutanga, mugabo ukabuhegeye kwikingira byinshi. Hari amakonfirma muvuyemwe aho uzobona abantu ko arafatana amashati ati none ikinga ntiyamugonze yari ku kazi kawe, siwe mutumye siwe murungitse, none ubu yavunisha ukuguru zana amahera yo kumuvuza kuko wewe nta ubu utari kurakurikiza amategeko ukomeza. Urumva rero hariho uko kubiri, hariho icyo ndabashimira kuko mwakareye akazi, ariko no gukareye akazi ni mugashire ku murongo neza gashobore kubatunga, gatunga imiryango, kongere gateza imbere igihugu. Navuze yuko mufise ivyo muko murunganira muri wa mugambi kugabanya ubushomeri, sawa, kunywanisha abarundi, kubanezereza abantu bave mu bindi baryoherwe, sawa. Hariho n'ikindi kinini yemo muko murakora burya mu priorité akomeye, priorité de priorité, le tourisme mukuri gihugu arayifisemwo ishaka rinini cyane. Amahera aza muri tourisme ni menshi. Tourisme nishobora gutera imbere abantu batamenye Burundi. Ivyo muko murakora mwerekana hirya no hino, mwerekana amatala abantu bafise, mwerekana ibihanza birafasha, ni contribution nini cyane. Nukuri nawe reka kubashimira kuri ico. Ariko rero imvugo tugarutse ku ma views, ni nka wa umuntu avuga ati je ndi muri business, bagutumye kwica umuntu, hakuna shida, ni business, l'essentiel ndonka amahera. Hariho naratanze akarorero mu minsi heze, ndavuga nti abakoze ikiganiro baraje muri presidence turaganira, ndavuga nti sawa, nukuri numvise ubutumwa, okay, ariko hariho abantu bashobora kubitwarira ku ngene mwavuze ibintu bimwe, niba bitwarira mu bacahe mubigenza gute? Niba basaba indishi y'akababaro, ya views twa dufaranga twarose ku ma views nidusha tugenda kuriha indishi y'akababaro, ya views uzo yaronka uri ndani, mugabo umaze kuja indani, abana, umugore, iki famille wafasha, umuvyeyi yakuze wari kurafasha, bigenda gute? Kuko ntushobora abantu bose bazokwihangana ko vie privée yabo yose utora ugaterera ku mbuga. Ari byo mwakinye isinema, amafilme niza warabaho, nta rumwe yase ko cha wiyandikisha mu bakina amareresi, uvuga uti jewe nkina amafilme. Hariho ibiganiro hanze bibaho bisa n'ivyo kuvumbura, birabaho, mugabo uwabirondereye lisansi Viena byose biba bizwi, ukurikije amategeko bazi ko ari byo ukoreramwe. Hariho n'ibihugu bafite amategeko bemera n'abajya baja muri pornography, hari ibihugu bivyemera, ariko akagenda akiyandikisha akaja muri byo kamenye tuyiratakaye, tumushize muri babandi turamuhaye nagende hari. Mugabo mu Burundi ntiturashikaho kandi ntituzohashika yuko
tuvuga tuti ubu turemeye yuko abantu bagenda muri pornography abana bacu niyo mu mico y'abarundi ntibizopfa bishitse. Rero ni wagenda no mu bishaka gusa n'ivyo bazoguhagarika n'ingoga hanyuma kugira ngo bashobore gukingira abana bariko baravuka bakura. Igihugu gifise responsabilité yo kubakingira. Murakoze cyane, ndabaramukije, nitwa Nahayo Darlene, nkaba nkorera ikinyamakuru Region Week. Jewe hanini si kibazo, novuga ko ngomba ngerageze gusaba leta mvyeyi leta nkozi. Ikibazo hanini dufise no kutamenya ico turi nigene dukwiye gukora. Ico nagomba gusaba nibaza ko twese twumvise yuko hariho centre de formation iriko irubakwa ikarusi ku bantu badafise akazi. Nagomba gusaba rero namba bishoboka ko iyo centre de formation imbere yuko yohera guha formation ku bantu b'abashomeri bobanza gufasha twebwe twikoze kuri bike dufise ariyo matalent, bakaturondera nka formation ya 6 mois en tant que journaliste, bakaduha formation bakatwigisha ingene dutegerezwa gukora, bakatwigisha nayo mategeko. Ico cari ca mbere. Ica kabiri nagomba gusaba leta mvyeyi leta nkozi nuko hoshingwa commission. Turazi yuko amakomisiyo yashinzwe, hoshingwa commission yo kwiga fonctionnement ya TV online. Iyo fonctionnement ya TV online gituma yo kwigwa ni kubera ko dukora vyinshi bitandukanye, muga twese ntidufite editorial imwe. Ariko umuntu mu Burundi avuze television online kuvumbugwa, twumva n'ibindi byinshi bitandukanye, ariko hariho n'ayandi akora ibintu byinshi bitandukanye atuma iterambere ry'igihugu, atuma iterambere ry'umurundi, atuma iterambere ry'abarundi. Nagomba rero gusaba yuko ho kwigwa hagatorwa commission. Iyo komisiyo kabirimwo bamwe muri twebwe hamwe n'abavuye muri gouvernement kugira ngo ashobore kwigwa ingene twebwe nk'abajournaliste twoterera mu gihugu dukurikije amategeko, tugendera ku mategeko kugira ngo igihugu cacu gishobore gutera imbere. Murakoze cyane. Yego murakoze. Musuhura Power TV. Mwavuze byinshi cyane sino kuri Rwanda bisubiramwo, ni byinshi gose kandi byinshi vraiment ni byiza cyane gose, nabashimiye no kuri no mwanya mwashoye kuduha. Ikintu je cyambere no ngomba kuvuga ku bantu dusanzwe dukora umwuga twese ngaha ku kintu kijanye n'indero, surtout les filles cyangwa ku bantu b'abakenyezi sinzi, kuko kenshi hariho image usanga idahesha agaciro umudamu w'umurundikazi cyangwa umusore cyangwa umupapa w'umurundikazi. Si nko ku nyambaro, iyo uri umumenyesha makuru hari ibintu byinshi usanga menga wogira uko dushaka kuba abamenyesha makuru bameze nk'uguyi kuri radio y'u Burundi cyangwa ukunuku na kuriya, uko hariho nka benshi uzumva bakubwiye ngo yo ngukora kuri TV online, ngo vya bindi ngo by'abantu batagira indero. Urumva yuko n'iryo tegeko ryohaba hakaba indero, kubera yuko aya mavideo yacu arabwa n'abavyeyi bacu baturuta, arabwa n'abantu bari mu misozi, arabwa n'umurundi wari wese mbere ashika kure cyane gose. Surtout les filles, ndasubiyemwo indero mu nyambaro n'indero mu mvugo muri aka kazi kacu. Murakoze. Reka tumushimire mademoiselle avuze neza. Mademoiselle. Sinzi ko cyo tucumva kumwe. Rero umuvumbuzi yiyandikishe nk'umuvumbuzi ni film, urakina amafilme yo kuvumbura, bose bakamenya ko hari abafise utuntu abakomedien, tuba tuzi ko ari umukomedien, nubwo yogenda gusubiramo president bose baratwenga kuko tuzi ko ari umukomedien. Ivyo byose birafise inzira bifata. Donc nta ngorane yari irimo ngaho. Ingorane irimwo aho uba urengeye akarimbi abandi. Ndabaha ko karorero abaje twaravuganye nababwira nti mwampaye ubutumwa, ariko Isaac wewe ku munwa wawe wavuze ngo uhora ugenda kuraba abarundi baboze, ngo kabakura hariya ngo baboze. Mbega abarundi boca bihagurukira rimwe ati twebwe vraiment niyerekana abarundi twaboze aho turi. Nirangaje ishobora kugushikana kure weti tanga preuve.
nk'utwo tuntu kubera kuryoherwa kurondera views urashobora kwihenda. Rero suko nimba sensi bareka mugakora igahumiriza nuko ni muri ko bwa buvyeyi nyene, ariko nubwo ihumirije gato kugira ngo mube murakora mube nayo ibirahinyanyura amategeko ntimuce mugenda mu konona. Nico nukuri nibaza ko twovugana. Ikindi rero mavuze nikijanye no gutumirwa, ngo mbega ubwo butumire bucahe bugenda gute, ntimwe mwatumiwe. Murumva yuko utemewe n'amategeko wewe biragoye, ico cyo kirumvikana, vyitwa yuko atazwi. Sinovuga ngo ndaza gutumira inde tuvate iyi zisha kwa nyingi Wakalight kugasaga ikibamara yuko kuko wewe nimba wemewe n'amategeko ndashobora kugutumira, mugabo hariho ivyo namwe mudakuvura. Uzi yuko nubwo ugishira ko atawuza gukira akarorero, ndazi ko ntazotumira hosi par exemple kuza gusuiva yuko president karakira aba ambassadeur nta bitwara urabikeneye yuko ari karakira aba ambassadeur, mugabo president yagenda par exemple kuraba abariko baratamba agiye kuraba, ndashobora kubatuma ko nkavuga nti ibi urakunda kubishiramwo. President yakiriye Miss Burundi, ni muze kuko mwaragize couverture ya Miss Burundi, urumva muri uteza gutumiko, ariko utazwe n'amategeko naho ntaho mfise ntangurira. Ifoko ndonka nanje aho ntangurira kugira ngo ndagutumire. Rero abumva ko bakeneye kuza barakuvura ibikorwa hirya no hino kandi bemewe n'amategeko nta ngorane, ubijejwe nujye Madame Genevieve nyine yatanguye. Jewe nimero yanje murayizi iriko hose no kumbuga, nta ngorane. Mugabo nawe nyene umuntu gufata nimero yiwe mukamugora mukamubwira muti hariho ikintu numvise president ujamo nanje nakeneye kugikurikirana. President ashaka kuja kuraba aba jeune aha turifuza kubikurikirana mu kurindira yuko ivyo bindi vy'amategeko yera hijyanyugwa. Hariho utuntu dushobora gufashanya tumwe hakomye amashi wake kuko bariye rero dusigaje iminota nk'itanu ine dusabe ambassadeur nibanigana ijambo hari inyuma hariho babiri inyuma cyane wa nyuma nibanigana ijambo nta kibazo. Okay. Tugira amahoro. Muhundire mvuge mu Kiswahili. Kitu kimoja nimesikia wanazungumza sana kuhusiana sense, ni kweli. Ila ningependa kuomba kama sisi wa YouTuber watutafutie badge kama carte gisi pako ma carte de presse. Kwa sababu ukienda kufanya interview na mtu anakuuliza nionyeshe carte de presse. Watutafutie carte ya wa YouTuber tuwe uhuru kwa kufanya kazi. Kwa maana tunafanya kazi kwa uoga, tunaogopa askari polisi. Nashukuru sana kwa hilo. Nitwa Mr. Koresha umwanya kuva kuri Flip GTV. Amajewe nta byinshi nagomba mvuge, kimwe gusa nashaka ndabashimire ko ngene mwaduhaye aka kanya twicarane namwe. Shaka ndabashimire kuri aka kanya mwaduhereje twicarane namwe, ni ivy'agaciro cyane. Ikibazo jewe nagomba kubaza bakibajije, ariko vyabaye ngombwa gusa ko mpaguruka babone ko naje ndi umukozi nkorera Flip GTV. Murakoze cyane. Nyakubahwa Ambassadeur ndabaramukije cyane. Ego jewe nitwa Emma Jambo, mpagarariye ikinyamakuru televiziyo yitwa Akagohe.
akagohe TV nkorera muri interieur sinkorera ngaho i Bujumbura kumbure nagomba sinzi ko ari kubera yuko territoire ndimwo nkora jenyene ariko nagomba mvuge imwe mu ngorane twoba duhura nk'aba YouTuber kuko ari ahantu hamwe tutarekurirwa gukora muri interieur na entertainment hari nta showbiz hari ntaki donc twebwe turitanga tugatanga uburyo tugatanga energie tugatanga meme n'umwanya kugira ngo ibikorwa bimwe bikorwa mu gihugu bishobore kumenyekana mugabo tukaca duhura n'intambamye ivuga ngo ntufise carte de presse ntufise ibikwemerera muri sense or hari ibikorwa byinshi byiza bikorwa muri interieur ino bidashobora kuba biri kubiramenyekana uyu munsi barashobora kuba bavuga ngo shinge na rugero ugasanga ari abantu bamwe ngaha batazi shinge kesi benshi bakaba bumva lakozwazo bakumva yuko hari inyoni zava iburaya zije mu Burundi ntibamenye yuko zaza mu Kirundo alors iyo TV online ihari yonyene ukaca usanga ntiyemerewe no kurengana à savoir que ntavyo bamenyereye bakubonye ufise kamera na microphone bavuga bati turinjiranwa so jewe nari mfise ico kibazo rero mvuga nti mbega nk'umuntu baba baravuze bati tukazokubona na ayo makamera yawe mwibarabara mbega mwamuteganye iki kuri twebwe twamaze gutanga uburyo tukiyangaja kwa twaratanguze gukora murakoze cyane yego reka tubashimire dusozerere kuri Izahake bon tube discipline kwijambo si byiza reka tufe kuri guha sawa murakoze so amazina nitwa Manirambona Shabani serukira ikinyamakuru cyitwa Afrigift dukora mu ntara ya Bubanza so byinshi bavuze kuri sense sindabigaruka ko bavuze bibi reka mvuge byiza twe baraje kutugenzura mugani guhera mu kwezi kwa kabiri gushika n'ubu mugani baraduhinyisha ego bikebuke no kuri ico so ikangirwe ko bibazo bibiri mfise bo mwavuze ngo nitwitengwa abamenyesha makuru mugapurta ayo makuru nyene niyo tuba turamenyesha tuba turiko turayavuga irindi zina niyo twokwiyita rero sinzi iryari mu YouTube mbwamenyesha makuru ajya nyene tuba turiko tuvuga makuru mu Kirundi bavuga n'umwuga wo kumenyesha makuru umwuga nk'indi myuga urashobora kwiga kuri ETS ukawiga mu Buyenzi twese turabanyamwuga gusa haba amategeko nyene aduha kuvuga ati nkujya yise ngo mu professionnel twebwe ni tuca twiyitwa abandi tutara professionnel kandi turiko turavuga uwo mwuga okay ico ni kimwe ikanginde ku cya kabiri abantu bariko baravuga ivy'amarezo ya telecommunication benshi bibaza kuri limitere mugabo ari yandi marezo atari limitere ariho na mobe natwebwe ruguru niyo dukoresha cyane kandi ri fiable cyane kuri YouTube ngo ndabanura kujayo kuwukoresha n'umuhora mwiza nashaka bakore politike iyi mihora rero kenshi baribaza kuri Facebook na WhatsApp nka leta nimbara amakori mu bashira ko mu bagabanyiriza amakori na YouTube bayibaze ko cyane nka limitere yo Facebook imwe gusa ya YouTube mengo ni 5 par 3 nayo ne mugabo ya masaha 3 nuyaheza 3 minutes ngiranizwa kuba umarako gusa so nivyo murakoze zana iyo mikro yihuyu wa nyuma duce duha ijambo ambassadeur abishure aca sozera ikiganiro cy'uno munsi kandi ni ikiganiro cyabaye cyiza murakoze murakoze cyane jewe ikintu cya mbere nagira nsabe ndibazana nasaba ijambo kuva tugitangura ariko munabona umenga sere bwashikirwe nta kibazo ikintu cya mbere nagira nsabe yuko ku vyubahiro byanyu mwese muri ngaha ndazi hariho abavuye kure hariho abaje bava mu ntara zitandukanye nukuri ku cubahiro cyanyu ndasabye dukomere amashi cyane leta mvyeyi dukomere amashi twese nyakubahwa uri Nyamitwe na
Genevieve eka n'abandi nukuri aya mashi ntakwiye mumbabarire dukuba amashi menshi ego murashobora kwibaza ati kubera iki nasabye tubakomera amashi je nguma ndabivuga cyane kandi ngusuguma ndabisubiramo ati burya biragoye cyane kubona uriko urashikiriza iciyumviro cawe abantu bategetse aho bicaye bagahaguruka bagakumviriza n'abantu bafise ibintu byinshi bibagoye n'abantu bafise ibintu byinshi bibafatiriye ariko ukabona abantu baba autorite barahagurutse bariko baratwumviriza ni ikintu c'iteka ridasanzwe niyo mpamvu nasabye tubakomera amashi hama mu gusozera nk'uko wampaga jambo sinzi ko ari akanyuma sinzi ko bigenda gute ntabyo nzi ariko je nagira sabe cyane kandi ishimitse yuko tumenyereye cyane amanama nk'aya arabaho sometimes arakogwa ndibuka rero inama twahamagawe muri sense ariko ntitwabonye feedback niyo mpamvu wanashima nasabye ati amashi twakomeye nyamitwe n'abamufasha mu biro bya nyinicubahiro umukuru w'igihugu cyacu Burundi arabakwiriye ahubwo banahawe bahabwe n'ayandi mashi arengeye ngaho kuko kuba twaravuze dibaza ibi byose bishobora kuba byabaye intandaro y'ikigano twakoranye na Ozi ibi byose baraduhamagaza mu kirimba ca nyinicubahiro turicarana n'abadukuriye turababwiriye akari ku mutima bica biba ngombwa ko bose bahamagagwa n'ukuri kuri jewe ndumva yuko ari iteka ridasanzwe kandi turabashimiye cyane dusabye rero yuko ibyavugiwe ngaha ni byinshi cyane kandi by'ingirakamaro n'ukuri bigire feedback bigire ico bivyaye ntibiherere mu kiyago gusa ahubwo bigire impact ejo na hirya y'ejo tubona ati voilà mwe muri hehe muze rero uko ico nico kintu nyamukuru numva yuko nka kujya ari leta nkozi koko twese muri rusange duhaguruke dukore hama wanashima nshimire cyane je no gushima gusa mu mbabarire nshimire cyane ku kigongwe cya leta yatugiriye dasubiyemwo nshime cyane ikigongwe cya leta yagiriye ama TV online kuko ntababesha ama TV online bari gushaka kutugarira twese yari ko ari automatique nitege gusa risohoka hejuru ati bose bahagarikwe byari kubuko nyene ariko kubera yuko ari leta dukunda ari leta mvyeyi batubwiye ati abo bana mubareke tubakurikirane neza hama turabingire twokosora hamwe hamwe hagiye harabutunenge hama reka nsozere mvuge nti mwese muri rusangi cyangwa twese muri rusangi turi kumwe twese turi kumwe twese dukoze hamwe twese byose birashoboka murakoze murakoze cyane ku byumviro bishimishije mwashikirije ndakengurutse umwe wese yatanze ibyumviro uko abyumva tubahe umwe wese ibyumviro byiwe tumubahirize kuko ntidushobora kwiyumvira kumwe twese ntibishoboka nje gituma wasabye ko tugira group WhatsApp yabayeho yakozwe si mwese murimwo abandi barose link bashobora kwinjiramwo ariko nka mwese hafi muriko murajamwo ushaka kuvamo nawe nyene n'uburenganzira bw'inje gituma navuze nti yabisavye n'ivyo twayikoze ariko uwumva ko atabiryohererewe arashobora kuvamo ikindi naco groupe WhatsApp ni byiza ariko hari igihe ikizamwo akavuyo ikizamwo akavuyo turagira isuku muri groupe ariko rona saa 9 y'ijoro umwe ari mu biyeri acerunka amaudio muri groupe nibiryoshe twogerageza kuba ari groupe yo guhanahanamo ivyumviro bijanye n'ibi twavuganye ufise ikibazo ikica nk'ikiri arashobora kutubaza kugira ngo turabe ingene twofashanya nimero yanje murayifise nta kibazo wavuze ibyerekeye inyambaro wakoze hari abagukomeye amashi hari abatagukomeye amashi urumva twama tubiraba nk'ubu nk'abantu baje muri presidence kugira nk'ibikorwa vya president hariho inyambaro le dress code
ntushobora kuza wambaye ikambambiri n'ibutura. Nta tegeko na rimwe ryanditse ko bikizira kwambara ibutura n'ikambambiri, ariko nibaza yuko ushobora kuraba na wowe igihagararo cyaho ugiye nabo muza kubonana ukaraba ingene utegeza kwambara. Rero dress code ingene umuntu yambara bivanye n'ahari biratandukanye. Umuntu mworaba simvuze ngo bazozana akametero kuko za barapima amajipo, simvuze ngo uyu yambaye ngufu ujya yambaye ndende ujya shima ibi ujya bivana. Ndazi ko hari abantu batemera umudamu yambara ipantaro abandi bakabona ko abayikwije. Hari aho bandi batakunda ko umudamu yoshiraho n'amabiju abandi bakabona yuko ariho aba ari sawa. Ivyo byose mwese azoraba abaze umutima wiwe arabe ikibereye. Abari kuri scene, abari muri showbiz, inyambaro yo kuri showbiz nimuze mubasabe kwambara cravate kuri scene. Ari kuri scene ari mu yindi ariko araririmba umuririmbyi Nziza Desire sinzomusaba ko yambara nkuko je nambara agiye kuri scene. Umudamu rero nicyo kimwe, ugenda kuri scene si ungiye nk'ugiye mu misa. Uri muri web TV ariko aratanga ikiganiro ciwe uko yambara sico kimwe n'umuntu ari mu isoko. Urumva ivyo ni ibintu bigora kwa pressure, ariko umwe wese azoraba ikimuhesha iteka, kigahesha iteka n'igihugu ciwe. Abamenyesha makuru apana abamenyesha makuru nagize nti ushaka kwita umumenyesha makuru nta kibazo, jewe sinshaka kubikwaka. Ubuze jewe ndumumenyesha makuru mu mutima n'ubwenge na atadamu ukinicanja mimi ni journaliste, ariko wemeye ko umumenyesha makuru hari itegeko naryo rigenga abamenyesha makuru. Hariho na code de déontologie iri kuraba. Ico twumvikanye ko nuko akazi mukora nta na hamwe mu mategeko kanditswe, nta numwe babujije gukora. Bagize bati nukuri nibishasha. Ivyo bishasha rero amategeko ntarabibuza, nta na hamwe bibujije. Iki tegeko ritabujije kiba cemewe, ariko iyo uvuye muri kaga studio kawe ugasohoka rero mu ibarabara ukagenda ku isoko gutwara mikoro kubaza abantu, haca habaho ayandi mategeko utegerezwa kubahiriza. Mu gihe uri kurakora vyiza nta numwe aza kwitwarira, ariko ushaye ku muntu aca kwitwarira amategeko aca gufata. Imihora rero mwavuze kuri vitesse ya limitere inde onamob, ni mutahure ko bivana n'ahantu. Nk'akarorero urashobora kuba uri muri centre ville, dufate kote yo kwa Dimitri, urashobora kugerageza kurondera gukoresha limitere bikanga, sibyo? Ariko urashobora kubaskira kuri onamob ukabona pouf ça passe bien, kuko aho uca hose n'amantene. Izo antene uri ruguru hari hari 4G, ahari 3G, ahari 2G, n'ahatagira na kimwe, bivana n'ahantu. Rero ntuze utumwe komokuru uyu cyangwa uriya ngo connection yiwe ntikiragenda neza, bivana na wenyene aho uherereye, kandi bikavana na equipement ukoresha. Urashobora gukoresha telefone idashobora kwemera 4G, none nubwo hoba ari umuhora wa 4G ntuzopfa ushoboye kuronka vitesse, kuko ikugarukana kuri 3G canke kuri 2G. Ni technique, ni mu batahure, ahubwo burya bagerageza. Umaze gukura ukuguru mu Burundi ukaja hanze niho ubona ko bafise connection mbi cyane. Twebwe dufise connection nziza, ba limitere bandi bafise ama connection meza cyane. Bivana rero nico gituma umuntu avuze ati muraza muje muri onamob, mugabo onamob urashobora gushika handi ugasanga aho hantu uri onamob nikora. Econet niyo imeze neza, ugaca kuri Econet
hari ahandi usanga ari limitere ugaca ukoresha iyo ahandi ukaba oblige yo gukoresha nimba ari muhira izindi connection résidentielle zitangwa. Nibaza rero yuko igisigaye ari uko ndabashimira ku mwanya wanyu, twayaze duhuza, mwakoze kwitaba buno butumire. Icyo mbonye nuko muri benshi mutari bake ijwi ryanyu ritegerezwa kumvigwa kugira ngo dushobore twubakira hamwe igihugu. Umunsi rero mwumvise ko hari igikorwa cy'umukuru w'igihugu mwifuza kuzamwo, twagize groupe WhatsApp tuzobivugana, ntimuze gutinya. Umukuru w'igihugu n'uwabene gihugu bose, jewe nta burenganzira mfise bwo kugukumira kuri iki canke kiriya. Icyo gusa nsavye nuko tugerageza kubahiriza amategeko. Uzokumva ko hariho utuntu yifuza gushirako, nubwo zo bari video mutaje gufata, muzoshe musaba ati iyi video president avuze ibi ndayikeneye, tuzoyibaha nta ngorane. Rero mwakoze cyane, rero twamenyanye. Reka rero abo umuryango ukomeye, umuryango uhuzwa n'ibikorwa, kugira ngo dushobore twese hamwe kubona ko bishoboka ko twiyubakira igihugu c'umuco nk'uko twabivuze mu minsi yahera, cyari civugo cyo muri Flambeau de la Paix, twiyubakire igihugu c'umuco. Murakoze cyane, Imana ibahezagire.